Tartus Pauluse kalmistul on taas hakanud müstiliselt kaduma hauaplatse koristavate inimeste isiklikud asjad. Peamiselt võtavad jalad alla vanemate prouade käekotid, mis on riisumise ajaks pingile asetatud. Meieni on jõudnud info, et on vanainimesi langenud siin selliste varguste ohvriks, et on ära kasutatud sellist, nagu öelda, üksikut vanainimest, kellele on siis tulnud või kes on tulnud siia kalmistules oma hauda hooldama, pannud oma isiklikud asjad pingile ja passitud seda momenti, kus memmekese valsus on siis nagu hajunud ja ühel hetkel siis avastatakse, et isiklikud asjad on kadunud. Kasutatakse ilmselt ära seda hetke, kui minnaksegi nagu öelda prahti või kogutud jäätmeid siis jäätmekonteinerisse viima ja siis selleks ajaks jäävad isikud asjad nagu rohkem valveta ja siis ühel hetkel tullakse, on kadunud nii kott, kui ei ole ka märgata seda, kes selle koti võttis. Õnneks on varguseid seni esinenud vaid linna ühel kalmistul ehk Pauluse kalmistul. Tegemist on vaikse loodusrikka surnuaiaga, kus valgustus puudub, mis tähendab, et varastel on seal hea ohvreid välja valida ja tegutseda. Ka varasemalt on selliseid asju juhtunud, aga tavaliselt on ta niisugune kevadised hauakoristamise ajad ja sügisesed hauakoristamise ajad, et ehk siis praegust puudelt hästi palju neid lehti tuleb ja siis on need niimoodi, et lähevad vanemad inimesed oma seda hauaplatsi siis hooldama. Kõik need juhtumid on päevasel ajal, et peale lõunat või siis kui hakkab hämarduma, et ööpäeva lõpud. Politseil on alust arvata, et varguste taga on üks ja sama seltskond, kuid pätte ei ole õnnestunud veel tabada. Ohvrid, kelle asjad on omastatud, jäävad vanusesse 70–92, mis näitab, et jahitakse just pensionäre. Kõige suurem kahju täna on siis olnud meil Tartus 600-eurone. Eakatel inimestel tihtilugu on niisugune rumal komme, et jäetakse rahakoti vahele lisaks pangakaardile ka PIN-koodid, et ehk siis on see, et kui niisugune rahakott kätte saadakse, et siis on see raha kätte saamine võrdlemisi lihtne. Püha pole miski, et iseenesest kalmistu on ju püha paik. Siin võiks olla vähe väärikam käitumine, aga selle kurjusega sellised inimesed, kes tulevad siia, nende jaoks ei ole püha miski, ei vanus, ei kalmistu, nii et ikkagi jääb palve inimestele, et nad oma asju ei jätaks järelevalveta. Nad on küllaltki sellised ette valmistatud ja jälgivad just neid üksikuid inimesi, et nende suhtes paluks neil olla lihtsalt ettevaatlikum, et mitte jätta oma isiklikke asju või tulla siis mitmekesi kalmistule hauda hooldama, et keegi jälgib siis asju ja keegi siis on nagu tagalas või kindlustab seda vara säilimist. Hingedepäeva eel paneb politsei samuti südamele, et kalmistule suundudes tuleb ridikül koos kõige muu väärtuslikuga hoida ligi ja seda mitte ainult Tartus, sest pikanäpumehi jagub igasse maakonda. Ohtudest tuleks teavitada ka oma vanemaid lähedasi, et nad ei unustaks riisumise ajal telefoni pingile ja kotti põõsasse.